Good morning everyone. Apni khan sob ke bi aji fajir la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Eastern Nagaland Public Emergency Control Room khan pra ekta notice statement di kena thaka tu hoile kuntu te tahan pra kowa tu ENPO, ENWO aru ENSF laga team khan pra tu hoile Tuensang bosti te visit kuri kena tai khan pra tu hoile bosti manu khan logote April 12 laga din te hoile joint meeting ekta luishe koina janibole pai ase. Aru etu joint meeting tu hoile village laga, mane bosti laga dangor manu khan, etu hoile Lomao bosti laga Kangsho, Pilasi aru Chongpok Hills laga hoile tai khan laga juntu bosti manu ase, tai khan pra etu meeting te hissa luishe koina koa ase. Aru etu opor te hoile tai khan pra tu juntu ahi thaka Lok Sabha te, juntu specially hoile central hobi nohoile bi state election ki ki ase, etu khan hoile khali Lok Sabha election ekla nohoi kena state laga election te hoile tai khan pra tu hissa nalobo koina thaka opor te tai khan pra kotha kurishe. Kuntu te hoile tai khan pra kowa tu hoile FNT laga specially hoile etu laga mang opor te bi specially Lok Sabha election 2024 laga MCC, mane Model Code of Conduct kuntu aman koi, etu na age te hoile tai khan pra ekta juntu FNT laga mamla opor te bhal ekta settlement kuri dibole thaka tu hoile etu fail hua nimite tai khan pra etu decision luishe koina koa ase. Eastern Nagaland Public Emergency Control Room khan pra etu bi janaishe ki etu meeting loi thaka homoi te hoile Tuensang laga bosti laga citizens manu khan kiman ase, tai khan sab pra bi hoile ENPO khan hobi, ENWO khan hobi, ENSF khan log bi tai khan laga saath te khara thakibo. Aru ahi thaka election khali tu hoile koa nishina Lok Sabha election ekla nohoi kena juntu ahibo etia, juntu hoile state laga election hobi, nohoile bi ki ki ase, etu khan hoile hissa nalobo koina thaka opor te tai khan pra hoile etu te khara thakibo koina bi janibole pai ase. Viewers khan, ama laga Nagaland state hoile dry state koina janibole pai. Kuntu hoile NLTP Act ke saile, mane Nagaland Liquor Total Prohibition Act bi koina thake. Etu khan tu hoile etia election punji ase, etu act pra tu hoile bishi eneka manu khan tu hoile Nagaland state te modu kha laga, nohoile bi modu ani kena tamasha kura laga, etu khan tu hoile actually etu khan tu allow nai NLTP Act laga bhitor te. Kintu hoile koa nishina yate election punji thaka homoi te iman bishi modu khan tu Nagaland laga Wokha district laga bhitor te Wokha police khan pra tu hoile dhuri loishe koina koa ase. Aru etu hoile ekta manu ke bi etu mamla opor te tai khan pra arrest kuri kena ase koina bi janibole pai ase. Etia yate sobse dangor sawal tu hoile ki ase koile, etu ekjon manu kun pra tu hoile iman bishi modu ana thakise, etu hoile tai ekla ase na tai laga opor te aru bi dangor manu khan laga hath te ase. Kile mane iman bishi modu ani na thaka tu hoile etu tu ekta bhabibole thaka kotha ase. Aru viewers khan, etu tu hoile tai tu eneka dhuri loise, mane police khan pra dhurise. Nohoile bi na dhura manu khan tu hoile kiman thakibo, juntu Nagaland te NLTP Act pai nohoile bi eneka mane modu khan loi kena birai thaka, modu khan loi kena ekdam etu khan tu hoile bulk te loi kena thaka, bulk mane bishi dangor amount te loi kena thaka hoile etu ekta tu hoile dhuri kena thaka tu social media te ahi kena aman pra janibole paise. Kintu etu nishina hoile bishi eneka na dhuri na thaka, nohoile bi najani na thaka bi eneka bi bishi thakibo koina aman pra janai ase. Etu opor te hoile government khan pra nohoile bi concern authority khan pra jodi NLTP Act khan tu hoile tai khan pra implement kuri kena ase, bhal pra kuri ase koile etu mamla opor te tai khan pra bhal pra sabo lage. Kile mane iman modu khan pai na thaka Nagaland state bhitor te jodi ahi ase koile NLTP Act tu ki kam laga, nohoile bi ki etu laga hoile maksad ase. To jodi iman modu khan ase, nohoile bi iman manu khan pra modu loi kena Assam laga hobi, kote kote hobi, tai khan pra loi jai tu hoile Nagaland state laga bhitor te loi jai kena ase. Aru etu opor te hoile NLTP Act tu hoile koa nishina khobor khan hodai bi pai. Etu karne hoile aman pra confidence dikhai kena etu kobole pari ase ki NLTP Act ekta tu hoile etu tu Nagaland state te jodi aman bhal pra saile ekta total failure ase koina bi etu bi bishi mon dukh pa laga khobor tu hoile viewers khan sob ke bi janai di ase. April 14 pra April 15 laga din tak tu hoile Dimapur police khan pra tu hoile ekta press statement release di kena kuntu tai khan pra koise ki etu dui din tu hoile phojir laga 5 baji pra tu hoile Third Mile laga traffic point pra tu airport laga junction tak tu hoile kuntu gari khan bi hoile jabole nadibo koina koa ase. Nohoile bi aha laga nohoile bi ja laga etu khan tu hoile movement khan kuribole tu naparibo koina koa ase. Yate concern authorities khan pra tu hoile etu rasta ke renovate kuri ase koina bi janibole pai ase. Kintu yate heavy gari khan tu hoile, heavy vehicles khan tu 7 baji phojir pra sam laga, mane rati laga 9 baji tak tu hoile etu dui din te tu tate phine jabole hoile allow nakuribo koina bi janibole pai ase. Hoile bi yate school buses aru ambulance khan tu hoile eku bi effect nahobo koina koa ase. Etu hoile opposite lane tu hoile kuntu National Highway 29 ase, etu khan tu hoile cholabole paribo, kintu hoile specially single lane te hobo, hoile bi yate hoile overtaking khan tu prohibit kuribole ase koina bi janibole pai ase. Assam Rifles khan pra tu hoile Myanmar laga jaga te jun tu hoile Indian aru Myanmarese laga currency khan tu hoile etu tu bishi ekta recover kurise koina koa ase. Etu hoile ekta KYKL laga cadre ekjon laga hath para dhurise koina koa ase. Aru khali etu currency ekla nohoi kena ammunition khan bi bishi paise koina koa ase. Etu hoile Yango Pokpi Bosti, Tengnoupal District pra 10th April laga din te paise koina bi janal paise. Etu mamla opor te Assam Rifles khan pra tu hoile cadre ekta jun tu KYKL laga ase, tai ke arrest kuri kena tai laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Thursday laga din te hoile Haryana laga Mahendragarh koina thaka ekta jaga te hoile Eid laga din te school bus ekta tu hoile ulta hoi kena choi jon school laga bacha khan tu muri jaise koina koa ase, aru 20 jon manu khan tu hoile jokhom pai kena ase koina koa ase. Yate police khan pra tu hoile tin jon manu khan ke etu hadsa opor te arrest kurina ase, kuntu tu hoile school laga principal bi ase koina koa ase. Etia report laga hisab tu hoile Eid laga din te toh sob private school khan, etu khan sob school khan tu hoile bon thaki bole koise. Kintu etu toh ki nimite tahan pra etu bon ke bi tahan namani kena school khan chulai kena bus te student khan loi kena berai thakise. Etu mamla opor te hoile concern authority pra school laga juntu malik khan ase, tahan laga opor te question ekta kurina ase. Aru jodi etu question kurile tahan pra bhal pra explain kurina napare koile, tai khan laga opor te bi strict action loi kena school laga opor te ekta file tu hoile case darj kuribole ase koina bi janabole pai ase. Koa nishina etu mamla opor te police khan pra tu hoile ekjon school laga principal tak ke bi arrest kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.